Salam alaikum. نكمل الفيديو ديال domaine de définition l'exercice numéro 1 وصلنا في la fonction numéro 6 la fonction f de x شنو كتساوي la racine x carré moins 2 plus la racine 2 moins x carré d de f. C'est quoi les conditions là? d de f est égal à l'ensemble x appartient à R tel que شنو عندي هنا؟ عندي deux conditions ياك شنو هي la condition الأولى؟ عندي deux racines. Le premier racine, le deuxième, une racine. La première racine, la deuxième racine. C'est quoi la condition de la première racine? C'est à l'intérieur de la racine doit être supérieur ou égal à 0. C'est-à-dire x carré moins 2 supérieur ou égal à 0. Je connais la deuxième condition. Et, je connais la deuxième, c'est de 2 moins x carré supérieur ou égal à 0 aussi. Donc, les deux conditions. D de f, شنو كتساوي l'ensemble de x appartient à R tel que la première racine عطاتني هاد la première condition x carré moins 2 supérieur ou égal à 0. Ça fait ساليت. لا مازال عندي une deuxième racine. شنو هي la condition فيها ce qui à l'intérieur de la deuxième racine doit être supérieur ou égal à 0, c'est-à-dire 2 moins x carré supérieur ou égal à 0. دابا ناخذ هاد la première condition x carré moins 2 supérieur ou égal à 0 ou la deuxième condition 2 moins x carré supérieur ou égal à 0. خصنا نلقى شكون هما les x qui vérifient la première condition et la deuxième condition en même temps. لأن هاد x هذا qui appartient au domaine de définition il doit vérifier x carré moins 2 supérieur ou égal à 0 et en même temps il doit vérifier 2 moins x carré supérieur ou égal à 0. شنو غنديرو نلقاو S1 les solutions de la première inéquation ونلقاو S2 les solutions de la deuxième inéquation et on va faire une intersection, c'est-à-dire on va chercher les points, les éléments communs entre S1 solution de la première inéquation et S2 solution de la deuxième inéquation. On va résoudre l'inéquation. On va résoudre l'inéquation, par exemple, on l'appelle 1. X carré moins 2 supérieur ou égal à 0. Pour déterminer avec les solutions d'I là, c'est-à-dire pour déterminer S1. واخا هذه دابا عندي x carré moins 2 supérieur ou égal à 0. C'est une équation خصني نحولها sous forme d'équation x carré moins 2 est égal à 0. هذه c'est une équation de deuxième degré. او لا نقدر ندير ليها ايدونتيتي روماركابل. حنا شنو كنعرفوا الا كانت نكتبوا هنا ايدونتيتي روماركابل الا كانت a au carré moins b au carré شنو كتساوي a moins b facteur de a plus b. هنا شوفوا معايا عندي x carré ولكن المشكله عندي هنا 2 نورمالمون خاصها تكون a au carré moins b au carré. ولكن هنا واخا هاد هذا نقول اسدي هو اكس ولكن هاد بي هذا واش هو 2 لا. شنو غندير شنو كنعرف بان 2 كتساوي هي الغاسين دو 2 او كاري 2 كتساوي هي الغاسين دو 2 او كاري. علاش لان غادي نمشي لي هاد 2 مع هاد الغاسين وتبقى لي 2 او كاري مع الغاسين تبقى لي 2. دونك هاد لو 2 هذا جو في شونجي ليكريتور. شنو غتولي كانت عندي اكس كاري موان 2 شنو غتولي دابا غتولي هي x carré moins la racine de 2 au carré. Donc شنو هو a هو x et b هو racine de 2. هذه d'après densité remarquable c'est a moins b facteur de a plus b. alors هذه دابا الا بغيت نكتبها sous forme de factorisation شنو غتساوي a moins b c'est-à-dire x moins racine de 2 facteur de x plus racine de 2. دونك دابا شنو لقينا هنا شي هذيك شنو لقينا هنا لقينا بان هاد x carré moins 2 est égal à 0 قدرت نكتبها sous forme de factorisé c'est x moins racine de 2 facteur de x plus racine de 2 est égal à 0.
وتبعوا معايا هنا الله يرضي عليكم. عندي هنا كاين واحد الضرب بيناتهم. الا كان هذا العدد هذا ملتيبلي بهذا العدد هذا il me donne زيرو، لوغ برودوي il me donne زيرو، الوغ شي واحد فيهم كيساوي صفر، لان ما يمكنش جوج تاع الاعداد ديفيرون دو زيرو بجوج و لوغ برودوي il me donne زيرو، سي با لوجيك. الوغ الا كانوا دو éléments leur produit deux nombres, leur produit est égal à 0, alors soit le premier est égal à 0 ou soit le deuxième est égal à 0. Mais بجوجهم يكونوا différents de 0. Alors on fait quoi? On dit que x, on dit que x moins racine de 2 est égal à 0 ou x plus racine de 2 est égal à 0. C'est-à-dire x est égal à racine de 2 ou x est égal moins racine de 2. Alors j'ai trouvé deux solutions. Mais j'aime ça ليتش غندير واحد الطابلو، ندير واحد الطابلو. ندير واحد الطابلو بحال هكا. هنا غادي نكتب x de moins l'infini jusqu'à plus l'infini، وهنا غادي نكتب ديك l'équation x carré moins 2 admis deux solutions, moins racine 2 et racine 2. Le signe de a c'est quoi? A c'est 1. هذه c'est une équation. غادي نديرو هنا a كيساوي واحد، b كتساوي 0، c كتساوي moins 2. اللي بغى يحسب دلتا ويلقى البروميير سوليسيون دوزيام سوليسيون غتلقاو x1 هي racine de 2، x2 كتساوي هي moins racine de 2. Alors le signe de a c'est plus c'est moins. Positif, x carré moins 2 supérieur ou égal à 0, supérieur ou égal, c'est-à-dire le signe plus. في كاين le signe plus كاين هنا و كاين هنا. هاد le signe plus كاين هنا. C'est-à-dire d'abord il a بغينا غير ال S1 بوحدها، c'est-à-dire solution de la première inéquation. نقول لي نتوما شوف ردوا البال supérieur ou égal c'est-à-dire l'intervalle fermé. Supérieur يعني où il se trouve le plus. Le plus qui met bien moins l'infini jusqu'à moins racine de 2, moins l'infini jusqu'à moins racine de 2, ou qui met bien racine de 2 jusqu'à plus l'infini, racine de 2 jusqu'à plus l'infini. وشنو قلنا على بلس لانفيني و موان لانفيني؟ بقيتو عاقلين الناس اللي شافوا الفيديو الاول والثاني والثالث. توجور الي اوفير. وهنا واش غندير اوفير بحال هكا اولا غندير فيرمي بحال هكا؟ سا ديبون من هاد سوبيريور او ايغال. شي هاد او ايغال هادي الوغ سي فيرمي، وغندير لا ريونيون ديالهم هنا. عقلوا على هادي مزيان الله يرضي عليكم. غادي نسميوها لا سوليسيون نيميرو 1. هاهي لا سوليسيون نيميرو 1 هاهي غتبان دابا نيت. هادي غتسموها لا سوليسيون اس 1. شتو عقلوا مزيان كتسمى اس 1. سالينا اس 1 ندوزو دابا لاس 2 حقاش مازال ما ساليناش. خصنا دابا نشوف عاوتاني اس 2 لا دوزيام انيكواسيون. شنو قالوا لي؟ قال لي 2 moins x carré supérieur ou égal à 0. Je vais le transformer sous forme d'équation. 2 moins x carré est égal à 0. C'est la même chose que la première. شنو غندير هنا؟ شي هاد 2 هادي je vais la remplacer sous forme de racine de 2 au carré. حقاش هاد او كاري تمشي مع هاد لا راسيون تبقى لي 2 moins x carré. Identité remarquable, c'est a moins b facteur de a plus b, c'est racine de 2 moins x facteur de racine de 2 plus x qui est égal à 0. كيف ما قلنا قبيله le produit est égal à 0, alors racine de 2 moins x est égal à 0 ou racine de 2 plus x est égal à 0. C'est-à-dire x est égal à racine de 2 ou x est égal à moins racine de 2. C'est les mêmes solutions. C'est les mêmes solutions que la première. نديرو طابلو كيف ما قبيله. نديرو ان طابلو هكا rapidement بين انكم فهمتوا لا ميثود. دابا x c'est 2 moins x carré. Première solution. Deuxième solution. Moins racine de 2. Racine de 2 plus l'infini. Moins l'infini. شو مطلوب مني supérieur ou égal, c'est-à-dire plus. وغادي نشوف فين غندير plus. C'est quoi le signe de a? شي دابا هاد لا دوزيام هادي هاي شكون هو a شكون هو b
شكون هو السي؟ ا هو اللي كيكون مع اكس كاري. فين هي الاكس كاري؟ ها هي اكس كاري. شكون اللي معاها الموان وكاين الواحد، دونك ا كيساوي موان زان. بي فين هي بي؟ شي عدد كيكون مع اكس، ماشي اكس كاري، اكس. ما كاينش اكس ما كاينش، دونك بي تيغال زيرو. لحقاش في هاد الكريتور دو موان اكس كاري ما كاينش كاع حس اكس، كاينه اكس كاري. اكس كاري ماشي هي اكس، دونك بي تيغال زيرو. سي هو بوحدو ان نومبر، c'est 2. Alors, c'est quoi le signe de A là? Le signe de A, c'est moins. Alors, on a le moins, on a le moins, on a le contraire de le C, plus. Dans notre table, très bien. Je me supérieur ou égal. 2 moins x carré, supérieur ou égal à 0. Supérieur ou égal, c'est plus. Au fin, qu'il y a le plus sur le tableau, qu'il fait de l'intervalle. Là, fin, qu'il y a le plus. Là, fin, qu'il y a le plus. Donc, S2. La solution du deuxième équation. C'est l'intervalle moins racine de 2 حتى racine de 2 ولكن واش fermé ولا ouvert غادي يكون fermé لان عندي هنا supérieur ou égal. ها هي ou égal قلت لكم بلا supérieur ou égal c'est-à-dire l'intervalle fermé. واخا لقينا دابا دو السوليسيون، لقينا S1 ولقينا S2. واشنو غنديرو دابا مع S1 و S2 هادي؟ على حساب لا بروبريتي اللي لقينا قبيله غادي نشدو S1 هي نديرو لها لانترسيكسيون مع S2. تبعوا معايا مزيان هنا الله يرضي عليكم. هاهي S1 وهاهي S2. شنو غندير لهم دابا حنايا؟ ندير لهم لانترسيكسيون ديالهم. انا نكتب لكم S1 ونكتب لكم S2. S1 لقينا هي l'intervalle moins l'infini jusqu'à moins racine de 2 fermé union racine de 2 jusqu'à plus l'infini. لقينا S2 شنو كتساوي؟ l'intervalle fermé moins racine de 2 racine de 2. عرفتي احسن حاجه باش نفهموا شنو غيوقع دابا؟ نحاولوا نمثلوهم. نرسم واحد الخط. تري بيان. هاد الخط هذا هنا سي زيرو، هنا سي موان لانفيني، هنا سي بلوس لانفيني. غادي نشوف فين كاين هاد الغاسين دو دو. ها هي شي هنا كاين هاد الغاسين دو دو. ها هي مثلا هنا غاسين دو دو وهنا كاينه موان غاسين دو دو. سي كوا اس ان؟ اس ان غنديرها مثلا بهاد الخطر. هاي اس ان دو موان لانفيني جوسكا موان غاسين دو دو. هانتا من موان لانفيني وغادي فين غنحبس؟ غنحبس في الغاسين دو دو هنا. ومني غادي شنو غتمشي كاين من الغاسين دو دو جوسكا بلوس لانفيني. ها هي غاسين دو دو من هنا وانا غادي جوسكا بلوس لانفيني. سي لا بروميير. هاي اس ان. اس ان هي اللي بالخضر. دابا غندير اس 2 نديرها بأون اوتر كولور. نشوف مثلا الكحل. سير اس 2 منين كتبدا من موان غاسين دو دو، ولكن شوف هاد فيرمي ستادي غادي نبدا من موان غاسين دو دو من هاد النقطه هادي نبقى غادي جوسكا غاسين دو دو لهاد النقطه هادي. اذا دابا الا شلنا اس 1 انتر اس 2 ستادير فين كيتلاقاو لي دو كولور، ستادير لو كولور la couleur verte اللي هي S1 et la couleur noire اللي هي S2. فين كيتلاقاو هاد لي دو كولور؟ فين كيتلاقاو؟ واش كيتلاقاو هنا؟ لا. واش كيتلاقاو هنا؟ لا. واش كيتلاقاو هنا؟ لا. اذا دابا بغيت نشوف فين كيتلاقاو في جوج تاع النقاط اللي هما موان غاسين دو دو و غاسين دو دو. هانتوما شوف هاد النقطة هادي هنا إلا شفتو غتلقاو هاد لا كولور فيرت مشاركة مع لا كولور نوار في هاد النقطة، وكذلك لا ميم شوز في هاد لو بوين هذا لا كولور نوار اي لا كولور فيرت مشاركين في هاد النقطة هادي. إذا جوج تاع النقط فين كتلاقى لو بروميير انترفال مع لو دوزيام انترفال سي لي دو بوين موان غاسين دو دو اي غاسين دو دو. Donc T de F finalement
فينالمون طولنا شويه في هذه دي دو اف شنو كتساوي لي دو بوين موان راسين دو دو اي راسين دو دو. شتي هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس كي تيغال لا راسين ديال اكس كاري موان دو بلس لا راسين ديال دو موان اكس كاري، عندها دو زيليمون في الدومين ديفينيسيون. دي دو اف ديالها شنو هو موان راسين دو دو راسين دو دو. الوحيدين les deux éléments que tu peux calculer leur image c'est moins racine de 2 et racine de 2. حتى رقم اخر ما تقدر تعوضو في هذه المعادله. نعطيكم ان اكزامبل باغ اكزومبل الا بغيت نجرب بالواحد جو فو كالكولي ليماج دو 1 شنو غادي يوقع لي هنا؟ هانتوما شوف نعوض الان ياك 1 au carré moins 2 plus الغاسين ديال 2 moins 1 au carré شنو غادي يوقع لي هنا؟ 1 au carré c'est 1 c'est 1 moins 2 c'est moins 1 plus la racine ديال 2 moins 1 c'est 1. هذه مزيانه واخا ولكن واش هذه نورمال؟ سي فو. الوغ اي عدد جربتيه غتلقى واحد المشكله يا اما هنا يا اما هنا. شكون هما لي دو زيليمون اللي ما كيديروناش مشاكل داخل لا راسين؟ هو موان راسين دو 2 ou racine de 2. ملي غتجربهم هنا si je veux calculer f de moins racine de 2 je veux trouver est égal à 0 et si je veux calculer f de racine de 2 l'image de racine de 2 aussi est égale à 0. Les deux éléments ou l'image de f est égale à 0 dans tous les cas. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا التمرين هذا واخا طويل شويه ولكن حاولت نلخص فيه جميع المسائل اللي نقدروا نحتاجوها. عندي هاد لا فونكسيون هادي 2 de f de x est égal à la racine plus la racine. On doit déterminer la première condition, la deuxième condition et faire l'intersection ديالهم. وعطاتني هاد domaine définition c'est sous cette forme. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هاد لا فونكسيون هادي. الا استفدتوا ديروا واحد جيم كومونتير و ابوني وبسلام عليكم.